Notre développement passe par la culture. Aux affaires sociales. Hunnɔ. C'est une aube nouvelle qui se lève sur la divinité Ogun au Bénin, sous le magistère de la prêtresse Iya Orisha Ogundarasimi. En sa qualité de présidente du Haut Conseil national du Vodun Ogun, elle ne veut rien faire à moitié. Ce samedi 20 juin 2026, elle a posé un pas géant, celui de la structuration. Devant cette assemblée, les membres du bureau départemental Ouémé du Haut Conseil national du Vodun Ogun ont été installés. Leur mission, travailler pour une gestion holistique de la divinité Ogun, dieu du fer, dans le département. Ouémé, le président, il a pour nom Nouatin Akwɛnyɔ François. Le vice-président, Agagnon Djidjoho François. Le secrétaire général, Bonou Félicien. Le secrétaire général adjoint, Achissou Dieudonné. Trésorier général, Tidjani Ahmed. Trésorier général adjoint, Adjayi Marcelin. Premier organisateur, Axɔlugbewa Léon. Deuxième organisateur, Honga Michel. Le premier conseiller, il s'appelle Honahon Togbohoudji Wechenu. Le deuxième conseiller a pour nom Adadjromede Semedeto Nicolas. Le premier responsable aux affaires culturelles, Owolabi Joseph. Le deuxième responsable aux affaires culturelles, Tolofon Awansè. Le responsable aux affaires sociales, Hetenou Félix. Premier commissaire aux comptes, Adjovi Roger. Et le deuxième commissaire, c'est en la personne de monsieur Aloutade Marcelin. Gbajrangbe é ɖɔ ná mǐ ɖɔ ali ɖě sú lɛ́ɛ, mì lɛ́ɛ mì wɛ nɔ klɛ́. É ná klɛ́ ali ɖagbe ná mǐ. É ma klɛ́ okú lí a mǐ amɔ. É ma klɛ́ dǎ lí a mǐ. Jijɔxo àlàáfíà sín ali é ná klɛ́ ná mǐ. É ɖɔ émí wɛ nɔ ɖó ohun ɖo, émí wɛ nɔ ɖó sin ɖo xwé gbe bó ka nɔ zé mɛ hun bó nɔ lɛ wǔ ná. É ma zé hun mǐtɔn lɛ́ɛ bó lɛ wǔ ná. Mɛvívɛ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, mɛ e sí é nɔ jɛ bó nɔ jɛ mǐ sí lɛ́ɛ, é ma zé hun yětɔn lɛ́ɛ bó lɛ wǔ ná ó. É ɖɔ émí wɛ nɔ ɖó avɔ ɖo xwé gbe, bó ka nɔ cyɔ́n nǔ e ma tíin. Ògún ma zé avɔ, é ma zé mǐ lɛ́ɛ bó cyɔ́n dó ali jí amɔ. É ma cyɔ́n vǐ mǐtɔn. Mɛ e sí é nɔ jɛ bó nɔ jɛ mǐ sí lɛ́ɛ, é ma cyɔ́n yě. Jijɔxo ná tíin ná mɛ lɛ́ɛ bǐ. É nyɔ́, mǐ ɖo kpɔ́ bó ná ɖó azɔ̌ lɔ wa. Ɖiɖě mǐ ó yí gbe ɖó, xomɛhunhun ní kpɔ́n mɛ lɛ́ɛ bǐ. Yɔkpɔ́vú ɖó afɔ mɛxó jí ní ɖɔ dɛ̌dɛ̌, mɛxó lɔ ɖó afɔ yɔkpɔ́vú jí ní ɖɔ dɛ̌dɛ̌, bɔ mǐ ná wa azɔ̌ ɔ́ ɖó kpɔ́ kpódó président kpó, kpó vice-président kpó, bɔ nyǐkɔ mǐtɔn ná kpé gbɛ lɔ mɛ bǐ. La prêtresse Iya Orisha Ogundarasimi est une femme initiée, gardienne des valeurs ancestrales, dignitaire de la divinité Ogun, une divinité à laquelle elle n'a jamais cessé d'exprimer sa fierté. D'ailleurs, elle en est l'incarnation vivante. En témoigne son nom, Ogundarasimi, qui signifie en français la divinité Ogun est bonne pour moi. Si aujourd'hui quelqu'une de cette carrure est aux commandes du dieu du fer au Bénin, c'est non seulement un mérite, mais aussi et surtout la preuve que la nature ne fait rien au hasard. Tɛn ɖě mɛ ogbɛ zé nyɛ ɖó, é ma nyí xúxlɔ́n ce, ɖó nyɛ ma ɖó wlɔ́n ɖé gǎn nɔ mi nukɔn, bó ná ɖɔ nǔɖé kpékpé, c'est faux. Mi ma mɔ. Donc ogbɛ wɛ jló ɖó mɔ̌, bɔ ɖě jló ɖó bó ɖe asyá énɛ́, bɔ é nyí asyá ɖé bɔ é ɖe ɖó vo. ɖo gbɛtɔ́ lɛ́ɛ mɛ, é ná ɖe mɔ̌hunkɔtɔn ɖó hwɛndo mitɔn lɛ́ɛ mɛ ɖokpó ɖokpó ga. Mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖó ná to fí bɔ yě ma to fí, mɛ ɖé lɛ́ɛ ka sɔ́ to ali ɔ́ jí bó ja. Gbɛ lɔ kpó vodún lɔ lɛ́ɛ kpó wú wɛ é jló bó kpɔ́n nyɛ kpɛví e, ɖó ní mi kpɔ́n nyɛ din ɖo mɛ kpó mɛ din, mi ná mɔ ɖɔ nyɛ ɖó xwe 2. Mɛ lɛ́ɛ kpó nyí mɛxó wá nyɛ ɖo fí pɛ́ɛ. Mi ná mɔ baba ce éhe lɛ́ɛ bó ná mɔ mɛ ɖě kpo lɛ́ɛ, nyɛ pɛ́ɛ wɛ nyí mɛ nyí yɔkpɔ́vú ɖo mɛ lɛ́ɛ kpó mɛ fí din, bɔ un ɖó 2 ans. Bɔ é ɖɔ é jló émí lɛ́ɛ ɖɔ nyɛ má nɔ nukɔn ná nǔ lɔ, ogbɛ ná ɖe mɔ̌hunkɔtɔn ɖó hwɛndo mitɔn lɛ́ɛ mɛ ɖokpó ɖokpó. C'est-à-dire que mɛ ɖě víví ná ɖɔ kpɛví éhe wú wɛ é zé ɖó fínɛ́, ogbɛ ná ɖe mɔ̌hunkɔtɔn ɖó hwɛndo mɛ lɔ tɔn mɛ. Ɖó yě nɔ nyí baba bó nɔ ji vǐ, bó nɔ ɖo nǔɖé mɛ bɔ ogbɛ nɔ ɖɔ vǐ towe lɔ émí jló ná yí ɖó ɖó nǔ wá we ɖo gbɛ mɛ. Vǐ towe lɔ émí jló ná zé bó ná zé ɖó tɛn ɖé mɛ ɖo gbɛ mɛ. Mɛ ɖé lɛ́ɛ nɔ mɔ nyɛ bó nɔ ɖɔ que dan wɛ, oyo, nǔ lě wɛ, nǔ lě wɛ. Bɔ nyɛ ka ma nɔ ɖɔ mǎ zé sɛ ɖó gbeɖé, ɖó nǔ e jɔ mɛ nyí tají vodún mɛtɔn. Nǔɖé wɛ bɔ è mlɔ́ zé sɛ ɖó. Tají vodún nyɛtɔn wɛ nyí gǔ. Bɔ nyɛ ka nɔ ɖo fí wɛ bó nɔ ɖɔ ɖo fí ɖé kpékpé ɖɔ nǔ e jɔ nyɛ ogǔ wɛ. Mǐ ma su, bɔ é nyí ɖɔ tají vodún étɔn wɛ nyí gǔ. Ní mi kpɔ́n sukpɔ́ ɖo fí din, mi ná mɔ gǔnɔ wɛ, é to gǔ kɔn, gǔklúnɔ wɛ, donc nǔ vovo awe wɛ. Ogbɛ ná ka ba yí bó ná jlá bǐ kpákpátá ɖó ná mɛ kpó kpákpátá. Ogǔ ɔ́, é ná nɔ nukɔn n'i, bó ná nɔ gǔdo n'i, bɔ fífá ná wá n'i, bɔ azɔ̌ ná yi nukɔn. Lě e é ɖɔ xó bɔ mi yí gbe, bó wá jínjɔ́n ayǐ káká ná hwe lɔ́ nu ɔ́, fífá ná wá nú mi. Azɔn ná wá ǎ, kú ná wá ǎ, ɖagbe ná wá nú mi. É wútu ɔ́, xó ɖě e è ɖɔ ɖo fí élɔ́ bǐ din ɔ́, mi bo flín, mi bo flín ganjí. Mi jɛ xwé gbe ɔ́, mi ná nɔ xo ɖɛ nú gǔ mitɔn lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó, bó ɖɔ to ɔ́ ní nɔ fífá jí, ɖagbe ní wá to ɔ́ mɛ loo. Iya Orisha Ogundarasimi mesure l'immensité de la tâche et dope le moral de sa troupe, appelée à travailler en synergie avec elle. Mɛ nɔ yá wǔ gblé xomɛ, yě mlɔ́ zé ɖó organisation mɛ. Ɖó mǐ dó besoin, mǐ ná ɖɔ xó xá mǐɖée lɛ́ɛ bó ná ɖó ayǎjɛ, bɔ lɔ ná nyí xomɛhunhun sín nǔ bɔ mǐ ná ɖó zé nǔ lɔ ɖó aga. Mɛ ní mǐ ɖo xomɛ gblé bó ɖo kan ɖu, nǔ lɔ ma jɛ fí ɖé ná jɛ. Mǐ ná gblé xomɛ ɖó mǐɖée lɛ́ɛ bɔ nǔ e má jló ná ba yí, mǐ ná ba yí nǔ lɔ. Donc ní è já zé mɛɖé ɖó fí ɖé, mɛ lɔ è ɖó ná nywɛ́ ɖɔ mɛ e é hɛn ná, é ná hɛn to. Nǔ lɔ azɔ̌ wɛ bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó ná yí wa. Mi lɛ́ sú mi kpɔ́n sɔ́ gǎn ɖé mɛ mǐ fí din. Gbɛtɔ́ fí din ma ko ɖu nǔ, bɔ mǐ ka yí sísí fí. Étɛ́wútu ní ɖó nyɔ́ ɖokpó lɔ, ohun lɔ ní ɖó ɖó ta ɖé, ogǔ sín alixo ní ɖó jɛ acɔ́, bɔ nɛ́ wá jɛ sɔ, nǔɖé ná to títɔn ɖo fínɛ́, ní mǐ lɛ́ sú mǐ títɔn bó ɖɔ gǔnɔ wɛ nyí mì, mǐ ná nɔ ɖo fí wɛ, má ɖɔ un ɖo vodún gǔ lɔ sɛn nǔgbó. Ogbɛ ná ná mǐ suúlu, bó ná mǐ nǔnywɛ́ zinzin ɖo nǔ lɔ bǐ kɔn. É ma nyí gǎnɖuɖu, é ma nyí nǔ jló mɛɖé. É gǎn jló bɔ a yí kwɛ́ ɖó dǐndín, ní gbɛ ma zé we ɖó fínɛ́, a zán kwɛ́ towe fata wɛ. Ogbɛ wɛ nɔ ɖe mɛ. Ogbɛ ɖě mɛ mǐ te fí wɛ nɔ ɖe mɛ bó nɔ zé asyá mɛtɔn ɖó aga, bɔ fí e ɖó ná jɛ, yě ná nɔ jɛ. Sur les neuf communes du département de l'Ouémé, celles présentes à cette séance ont à leur tour vu leurs différents bureaux installés. Il s'agit des communes de Dangbo, d'Adiara, d'Akpro-Missérété, d'Adjohoun et de Porto-Novo. Chaque président a pris le ferme engagement de collaborer en œuvrant pour l'atteinte des objectifs. Notre développement passe par la culture.